Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along ingdeng 76 kechok India Independence Day alir alon pen katalon pon. Pini ahavar tin along ta katalon pon asonsi Bagori Sub Center along ta India Independence Day katalon dun. Ejang Karbi Anglong North Hongkram along ta ingdeng 75 kechok India Independence Day Bazar Committee atum pen katalon dun. Karbi Anglong Labour Union atum pen ta ingdeng 76 kechok India Independence Day katalon dun. Nijang Karbi Anglong Hamren along ta ingdeng 76 Independence Day katalon dun. Deithor ahavar prekjam asai hem along ta India Independence Day katalon dun. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Paipai niphai 15 arni, India adetpi kejokvan ingdeng 76 kechok prekjam ahavar along ta India adangpi along katalon pon asonsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along ta alir alon pen katalon pon. Adap porphai 9 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen India alama ingthur pon. India adet ta salajong chari longnangji pu pen nokbepo nokbepi atum areng kelok atum arideng apran chipidetsi areng kelok atum pen jokponsi laso kejokvan arni aningkanvang ta talon pon longlo. Lasonsi Karbi Anglong ahemprek Article 244A India Constitution along ketok apot Karbi Anglong arat party dhorom keduk keplang chipupe pin pen chesong rappet lote Karbi Anglong ahemprek ta longvekji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningje ponthu. Khei kedo-an, song kedo-an itum ning isi pen, hang long samjin pen hang oplong te, Mahatma Gandhi, Bharat swadhin kapelang ason ilitum ta, arnisi ke hemprek longvekji pusi ili, pini dak, Bharat angkang along, pini along kaprek kaprek, salajong kachari ajakong katalon Independence Day, ingdeng 76 katalon National Flag alama angkang alongsi neli, arongsi neli aso waidak kasa pen neli, nangtumphan pachini don mangit. Hemprek kehang amen pen ilitum, kesorsa nangne, hemprek kehang amen pen ilitum, donrap tilam longle pen chengang longle pen chenglok, kachoboi pun hem li kachipi lapen epran, ilitum che-en nangne don mangit atum. Ilitum ning isi pen, budi sore, kepechoi lo plong pen, arnisi ilitum hemprek ilitum hangvekji lapen ilitum arnisi hemprek longvekji pusi neli. Pini laso Bharat angkang along ning arong chipi along laso Independence Day katalon along laso alam abang neli Karbi Anglong arat atum aphan neli pachini. Hemprek longle ko tame ilitum flyover ta nangji, kachingthur along ta nangji ilitum. Hemprek longle ko tame ilitum full-fledged central university ta nangji. Hemprek longle ko tame ilitum West Karbi Anglong State University ta nangji. Laso ingdeng 76 Independence Day katalon pon ahut Diphu along kedo prekjam school kacharlibom atum pen parade kedam kachepate asai paman pon. Led by Platoon Commander, Senior Under Officer Bijoy Goala. In the fifth contingent, we have DAV Higher Secondary School NCC, led by Under Officer Harlongbi Timung. Kechengsi anong-e Badan Memorial English High School, hini anong-e Modern English High School, kethom anong-e Don Bosco English High School atum pensi best parade anong-e chepalong pon rinti. Lapen Village Court rong thom arong asar Sikari Tisso, Longki Bey lapen Longki Hanse atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment alo pajir ponthu. Laso ingdeng 76 Independence Day katalon pon along prekjam khei throk atum ta methang methang traditional kekan chepaklang pon rinti. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Kohora Bagori Sub Center asaihem along ta ingdeng 76 kechok India Independence Day katalondun. Barking Ingti arong asar Gulap Ingti arideng pensi India lama ingthurpon. Laso katalonpon along lemsokong chunbang Holiram Ingti, Bagori Sub Center along klembangphu bangphi atum chetongdun. Labangso Sub Center ahem arta dopiklo, lapen kahingno ta dopiklo. Lasi labangso Sub Center ahem puthot nangkeselam pithuji aphan rong asar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningripon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Lapen dak Digalong ni lang chetong halo. Pen lahai non itum abangke la repairing pu kam ta ekdom dak office ta non dak heno lang subung ya. Medical la. Karam la abangke lang sa ni than khala. Ante laso lama kangthur ke pining si kechengdun lang ma, mate aningkanvang ta so dun bom? Oh, pining si kecheng vek la, pining abang. Pining si kecheng la. Patient ahibo thakibo. Ante non nangli kaning kipu pu abangke laso sub center khulilo lapen ke sitame condition abang an me doi de piasi. No, laso lo non dak abangke condition abang an doi de param laso. Ladak kopi pilo kave nangli than thekji ma? Dak kave ke non ko ke non thang lang dak arlo bosu ta tibul suki ta lahai ta non ta komri lang humang ya. Thak lang di lahai ta mi ta non thang ta avelang po la current ta. Lang pini ta thang do bida avelang non. Pani system. Pani system nai. Lasi neli hi nangsi neli lang si ton thang. Line nai. মানে আমাৰ এই চাব চেণ্টাৰটোত পানীৰ অসুবিধা, লাইন নাই, টেবুল চকী নাই, মানে কিছুমান অসুবিধা আমি কাম কৰিব লগা হৈছে। সেইটো কাৰণে আমাক এইখিনি সুবিধা কৰি দিলে ভাল হয় আৰু। ইয়াত ষ্টাফ কেইজন আছে? ষ্টাফ আমি ANM দুজনী, আশা দুজনী, অংগনবাদী কেইজনী? চাৰিজনী। SW আছে। ইয়াত হেৰি ISP নাই। সেয়াই আমাৰ ষ্টাফ। পাঁচ, কিমান, 10জন আছে নেকি? 10জন। এনেকে কৈ দিলে হৈ যাব। ইয়াত বাউণ্ডেৰী ৱাল আছে নে নাই? বাউণ্ডেৰী ৱাল নাই, এনেই ফেঞ্চিং দিছে। ফেঞ্চিঙো ভাঙা আছে। ফেঞ্চিঙৰ অৱস্থাই নাই, গ্লাছ নাই, এবাৰ লেট্ৰিন বাথৰুম নাই, ভিতৰত একো সুবিধা নাই। পেচেণ্টৰ শুবলৈ বেড ভাল নাই। চাব চেণ্টাৰটো অকণমান সুবিধা থাকিলে ভাল হয় আমাৰো কাম কৰিবলৈ। এতিয়া ধৰক, এতিয়া কোনোবা এটা পেচেণ্টে আহিলে আমি মানে ভালকৈ কেয়াৰ কৰিব দিব পৰা নাই। হয়, হয়। সেইবিলাক অকণমান আৰু ঠিক কৰি দিলে ভাল হয় আমাৰ। হ'ব দিয়ক। Pini Paipai niphai 15, Bharat kejokvan ingdeng 76 kechok arni, lapen North Hongkram Longchap Bazar along ta VDP Bazar Committee lapen kulat kachobi atum chelangsi India lama ingthurponsi katalondun. Laso katalonpon ahut Daniel Kramsa, Bazar Committee bidisar Bidya Teron, VDP amaiphu Sanjay Dera, Bazar Committee amaiphu lapen Samuel Ingti, VDP kongchunbang atum chetongdunsi labangso katalon mesen pen pachunpon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Hongkram adorho bojar along nelitum la flag kapangjar asai denglo, lake ilitum kachinghon bojar committee amaiphu Sar Sanjoy Dera lapen alangli sangho atum kachipiduk tik pen ajoksi labangso asai kepleng longlo, lasi kechengsi akehai Sanjoy Dera aphan neli choro piji, alangli chipiduk pik apotsi labangso alam kapatuje abang chokche. Alangliphan choro vek nangji, alangli chipiduk pik pensi la kadokave akam le plenglo. Lapen pini ladak labangso akam dak non thek pangjar tanglo, lapen ongdung arat chingrumlo, lapen mesen pen botor bukan kadokave sitame arnam arni nangcherap ponsi mesen abotor ta longlo, lapen puthot alanglitum pen ajok kapithik tang asai kedeng thudo, lake motorcycle rally pulo, ladak pen chengsi Bothatlangso an damji, lapen hadak pen chevang thusi, rat pen chingrum thusi, ning arong aje pen sa ta jun rapji lapuson asai kedeng ta do. Lasi lapuson alanglitum kachipiduk thek apot ke neli ahin pen chu nangkok. Lapen pini arni neli ladak neliphan arpu nangkipi, labangso lama kapangjar neliphan arpu neliphan pilo. Beta neli ke ladak rat angbong inut kethek sar amonit lapu ta kali. Mothe alangtum along pu aphi dunkri lapen bojar committee along neliphan advisor ba mate bidisar si neliphan arpu nangpi. Lasi neliphan ahut ahut nangribom. Lasi labangso mafla ba labangso a-flag kapangjari aphan sitame alanglitum pen aphan neli toi si anut anut kapevanji aphan bor-ilo sita labangso akam chetongtedetlo, abang pulong-edetlo. Lasi kijutsi ke neliphan si petangsi neli pini arni ladak labangso lama pangjar along lake neliphan ta arnam nangkangjinso kanghon pusi neli chemathalo lapen boyar committee keja kethe ding atum lapen dak angkang arat atum sitame neliphan akanghon dolang pusi neli ning chethelo lapen labangso apot neli ning arongpiklo. Tangte sir, labangso nangtum ta pining la ningkan 2000 aningkan abang ke nangtum la 59, 76, 59 ahut labangso jablong committee ko-an pen si nangtum katalon pon? Ladak nommat kacherap neli kachinidun lor ke dak Dukani Hontha lapen boyar committee, boyar committee si lead lo, lapen Dukani Hontha atum dolo, lapen laso along VDP song phli do nelitum, VDP methang mata VDP along inut arpu do ba. Lasi nelitum chengvai pensi labangso akam klemponlo, lapen lapusonsi nelitum aphrang arni sitame klemponbom pusi nelitum. Paipai niphai 15 arni, Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen ingdeng 76 Independence Day katalondun. Adap porphai 9 apor malom Karbi Anglong Labour Union Central Committee amaiphu Mensing Rongpi lapen dunmaiphi Sangpi Rengpi Terangpi atum pensi India lama ingthurpon. Labour Union achethe pating nangma? Karbi longri peklar nangma? Peklar nang, peklar nang. Karbi longri peklar nang. India. One kachinghon so Karbi, mu bang nang tangjo parni, tang dorde chere angti de. Karbi langpi kolong kopi, borani havar hini, singhason pen pusari pota. Labangso aphi maiphu pen Independence Day alam aputhak than pajirmi ponthu. Hai keme pusi itum chelak khavangpo. Athema ilitum labangso phurkimo ke non kali, mo mo ta ilitum labangso talon dunverji, lapen ilitum labangso ning arong kachipidun, lake kaike ilitum doponbom ason, lasi ilitum non kevangji lang an sitame ilitum labangso ya ketalon dun ke ilitum akenangsot. Lasi pini labangso choro parpiklo, media cell atum alanglitum ta puthot ladak nangchetongdun thu. Committee a-team pen. Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen aningkanvang ta India kejokvan mate India Independence Day arni talon dunbom. Lapen kevangjilang arni anta talon dunbomji. Lapen Karbi Anglong along kam kachongdatdet mate labour atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nangpanungkuk kera kesung keboi ahut anta nangcherapdunbom nangji pusi Karbi Anglong Labour Union Central Committee amaiphu Mensing Rongpi pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon. Aphrangsi akero pi parpiklo media cell atum aphan, lapen press atum aphan choro parpiklo alanglitum dak kevangthu pota. Netum akemang lahelo pini 75 angdeng kechok laba Indian kejokvan lapuson netum Karbi Anglong Labour Union pen ketalon dunlong pen kechingrum dunlong, kadokave netum kechingrum dunthulong pota netum kopai kimi pusi chelakhalo. Pen netum kedamtang an sitame netum labangso netum talon dunbom lapen non kevangjilang an sitame netum ingtonte Karbi Anglong kam chongdat chotolo atum sitame ingtonte. Lasi netum sitame ansose kepaphrang ponji aphan dak council atum sitame netum aphan nanglang pon nangji. Lapen ansose kecherap chetu tame alangtum sorkar dokok apot la sorkar atum sitame netum aphan nanglang pon nangji. Dak district committee atum kadokave nelitum aphan ta alanglitum aphan chiningri parpiklo. Lasi CEM akhai Dr. Tuliram Ronghang aphan ta nelitum kachiningri lapu henlo. Netum aphan keduk kesung ahut sitame kedamtang nangkerapdun ason akhak si non kevangtang kevangjilang aningkan an sitame netum nangkeri ponpedetji aphan si alanglitum aphan choro parpiklo. Netum dak Central Committee pen. Lasi keduk kesung alam netum lapulo netum kevang kedam helo pikpik. Netum la pini sitame netum lapuson a-problem kachetongji aphan netum financial a-problem netum thepik. Lasi netum aphan dak nangkelang ponji aphan Dr. CEM Tuliram Ronghang sir aphan ta alangliphan ta choro parpiklo nangkelang ponji aphan netum financial ahin pen non netum akesung do. Lasi non kevangjilang an sitame alangliphan netum ning kechethe alangliphan the parpik. Lasi neli lamthe ponsi pini klardak malaso Independent Day Bharat netum kejokvan lapuson angdeng ketalon dunthulong ke netum akopai keme pusi netum ta chelakhalo. Thank you. Pini Paipai niphai 15 arni India Independence Day aningkanvang katalon bom vangbom asonsi pining anke ingdeng 76 kechok arni lo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Hamren along ta alir alon lapen ingsamjin pen katalon pon. Nijang Karbi Anglong DC Krishna Borwa arideng pen India alama pangjar pon. Vothatlangso MLA Rupsing Teron, MAC Hetsing Rongphar atum chetongdun. Nijang Karbi Anglong SP Imdad Ali lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi labangso katalon ingsamjin pen pachun pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Keparponji a music cassette mate a music dak chevan pen ladak vangji aphansi choningrilo. Seta India Constitution si kedo. 26 January ta Indian Independent longdet pen Constitution ketok lo bangke, Article 244 ketok lo bangke. Asa so chun jeti bangke lake lason ke ningje pon bom nangpo longle ti bangke. Pini aja sama ta. Itu ke Article 244 ke Constitution isi aron pedak, arai pedak apotsi Karbi Anglong arat pedak pidek ni bangke. Kunong ti hang bom pa ningje bom nangpo. Pini Paipai niphai 15 arni ke ahavartin along ta katalon pon asonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency Deithor ahavar along ta India Independence Day ingdeng 76 kechok arni Deithor Police Station, Deithor Kekang Adong LAMPS, Harlongbi Volongbi College School lapen kaprek kaprek a-department asaihem along ta India alama ingthurdunsi katalondun. Deithor Police atum Deithor Police Station along pen bike pachejeng ponsi Tara Adong entry gate along an ington pon. Deithor ahavar along suluk sodak avepin ingsamjin pen ning arong pen ingdeng 76 kechok India Independence Day talon pon longlo pusi KSU bidisar amoron pen pachini pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Karbi Anglong lapen India angkangpi aphan ingdeng 75 apharman along ingsamjin pen Bharat alama kangthur kechun ponlong pame aphan akero lapen akardom pajirlo. Lalo nelitum pini aphrangsi ladak Deithor LAMPS along adap aphrang pen Bharat alama ingthur mesen pen nelitum pachun ponlo lapen det aphi nelitum along along lapuson Bharat alama sitame ingthur ponlo ingsamjin lapen ning klarsap ning arong labangso ingdeng 75 aphong keledunlong mate India along swadhin independent kelong labangso ning arong katalon along kepachun ponlong peme pen lama kangthur dunlong peme nelitum kadokave tame ning samjin pen pachun ponlonglo. Lasi kadokave tame pini apor ke kangthur-et arni lapen nelitum ning arong kachipi pensi Bharat alama sitame ingthur ponlo. Lapen nangli men chethan ma? Chethan. Tangte Deithor area angkang department tin do ta labangso along tame India flag mate alama hoisting pon-iklam ma tangte? Ladak Deithor along pidang an department do, sericulture, agriculture, veterinary lapen kaprek kaprek non ason LAMPS punon lason ako Deithor ladak municipal board pen chenglok party latum kadokave an sitame school along tin lapen college laheihui lapen dak Deithor police station atum sitame lama abang ingthur-etlo ingsamjin pensi. Athe ilitum ingdeng 1947 aningkan pen penang an abangke ingdeng 75 apharman ilitum jokvan Bharat adet along kedodunlong. Halabangso ning karong mate kedo kethirdun thip pu angthek kachelong pini katalon arni pachetonsi abangphutin mate adon tin lapen a-office tin a-department tin along sitame Bharat alama abang ingthur ponlonglo. Tangte non nanglitum kethekdamlong ateng pute ingsamjin asonsi do ma? Ingsamjin aphrang ason ta extremist to ok chumpran asong lahai kangkir lapen kachekhamkhi laheihui thang suluk sodak atomon ave. Penang abangke platinum ingdeng 75 apharman along platinum years celebration along abangke dak kangtang kangsak kibeng kephan lamki lamphong hang kesuluk sodak avepin pensi along tin sitame itum talon unlonglo. Lasi kado ihona chorolo. Itum labangso mesen pen ketalon unlong apot lapen pini labangso alamthe the thini kethan un long labang ke nangtum bangso pherangke abitung ajoine le lasi nanglitum pherangke abitung anda kero pilo. Nangli men thani kima? Neli men Thare Amoron Terang, advisor KSA Duarbagori Head Branch, lapen apar sitame Deithor Rongsopi Development Committee a-president, lapen ladak LAMPS along sitame asapso kacherap do, lasi non apor ladak. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.